Yo, hayi ku-Facebook abadlali bethunani bamxelela straight uMakhumalo. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke niyazi izolo besibukele uThando Nesithembu season 8 episode 19. Sambona ke uMakhumalo encokola notata uMusa Mseleku emveni kokuba ke bebeba abavisisana naye ngenxa yoba eye wokwenza umsebenzi pha eMzumbe apho bahlala khona engabaxelelanga uba uzawuintroducer no-wife number 5 besithi sispace sabo kaloku esabo kufanele uba uthethile nabo ingabi yonto ayithethe emacaleni. Tata uMusa Mseleku ke zange athethe kuMangwabe noMayeni kodwa ke wamxelela uMakhumalo kodwa uMakhumalo akavumisisana naye wathi kutheni lento uzidibanisa ezi zinto. So ke Tata uMusa Mseleku uthi into ayibonayo ubona uMakhumalo inguye o-influencer amanye amakhosikazi kule nto yokulwa wife number 5. Yo wayihleka ke uMakhumalo loo nto leyo wathi uMakhumalo akanangxaki yena uba ethetha wife number 5. Ingxaki yakhe le nto uba ifaka ipressure eyirasha into kawife number 5 yintoni la ayirasha kangaka. Then watata uMusa Mseleku uMakhumalo uyalibala uba it's been 5 years ethetha ngento kawife number 5 ebacenga bengavumi. Wathi ke uMakhumalo ingxaki utata uMusa Mseleku akenzi kakuhle izinto. Wife number 5 makaze pha eMzumbe okanye kwaMseleku ngehlobo nabo abaze ngalo bezise umbondo ntontoni bathi abantu uMakhumalo uyalibala uba ufike njani kwaMseleku. Nantsi ke ipost isithi njengoba usufuna uMakhwela angene ngombondo nje kaMseleku usukhohliwe ukuthi kwawena awukaze ungene ngombondo kwaMseleku wangena njengentombazana eyayizoshayela isigubhu singalokhu sikukhumbuza. Yo babhala ke abantu nakwi-comment section basava kaloku ngoMayeni uba wena wakipita wawuzile ungumntu ongathi uyineni ugcina abantwana ubetha isigubhu ecaweni next thing sele ehlala pha kanti ke ngokukipitile ngoba kaloku wayethandana notata uMusa Mseleku. So kuthiwa ke yindlela yena angena ngayo kwaMseleku. So she is the last person ongakhalazela uba wife number 5 ungena njani okanye makangene njani. Ndacinga into ebithethwe nguMacele. uMacele oye wathi ke xethela notata uMusa Mseleku wathi yena iyamdika lento and uzawude akafuna uba ade afike kwi-point whereby she has to remind people uba bafika njani pha kwaMseleku. Kunzima bethunani ke kuthiwa uMakhumalo akufanelekanga uba unengxaki nento kawife number 5 noba uintroduce njani okanye kwenzeka njani ngaye because yena kuqala wayefike ngesigubhu yena kuqala wayefike ngoba yineni. Abanye ke bamthethelela uMakhumalo bathi hayi bethunani kaloku uMakhumalo yi-breadwinner xa engayithandi into funeka amanyelwe qha. Anyways khanithoni niba nicinga ntoni ngayo yonke le nto. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.